Kardom don marletu la sepini le tum ka chethan ponji la ke national news lo non malom pc social media long ke heruk bok lo ma prodang te inu da bang phu I da diu apran dam nang joi la se non malom ke muni da tum ki thi ke che pathi lot ke malom so da chok elitum emek lip lap update masinon ke au ve masinon ke ka chelar lo arni wang se tame tum meglang no lo lang no la pen munit ki thialam arjulong apen ke dhoro malam elitum kai ke sitame arjulong asi jirpo me at aling kali non malom ke ning che the thai we jirpo me at eramat koman tu tong ithan aning khai no pone koman tu tong hi kilut pone koman tu tong apran karmu det pone elitum chipu thek the na hen lo itum non apor ke madu phansta me ning che the thai we po bangke ta selitum thek ponong je tumi alom pen kopi se social media lo elitum ke viral red lo ma protang te je bakrit puro na atho muslim atum ke alang tum id lo la sot ke lang tum bi chainong ka du ka we that po gho hala ka ut ka du ka we lang tum that po silabang so ok selang tum cheron po chu po aning che parong po ase alang tum festival lo ase labang so festival adhu inut asat po bang phu pusipu alang tum arta we side lang asat po bang phu inut surya chauhan po bang phu phan alang li hang lo pusipu nang ta ni tum festival lang thek du nong le pinang bo ni tum ko son si bi ke that ma bi ni tum ki thu ma nang thek du nong le pinang bo nang lang du non pusia lang li pu pusipu amasi labang so surya chauhan bang sitame dun lo pusipu dun lo amasi haladak ahem arlo hang pon lo pusipu amasi dunde ni ke nang dunde lo arlo ke pusipu mat ku piala pen che phoche ramat hadak che bhong dut che bhong dut aphi bang ke kopi do ma plotang te labang so asat po bang pho bang gajir po tum pinang ando pusipu bang toxiner ke bag do alang litum cherap sine brin se aphi bang ke hala bia phan ke that iji labang so chakhu pen pok tok plut lo amasi kilometer atau meter parohini bake alang likat lang pusipa pok tok plut pen la surya chauhan bang sitame meter parohini bakat lo kada phi pen bang ke un eda lo phi bang ke khadang ma sikrep dublo pusipu ala se alang long kidun ajir po inu do pusipu hala bang sirung pon bor ibor ama se phi bang ke hospital pon lo pusipu hospital pon lo hada kele pen ama si chi phit lo pusipu doctor tumben pu pon lo ja phegan sitame mit et lo pusi hadak than pon lo sila bang so lama bang ke plan karmut ke litum kai ke sitame arjulong lo sitame nona bang ke kopyo posi la answer ahir kang tang rak pong te dak dhoro malam bang ju the bang ke la hen lo hala kar ni pon bang sitame hala sitame momchaya khaya posi balang tuma festival amasi nituma festival lang dunon nitum bige that po nang lang dunon posi karni pon posi punang chodunon posi masila bang sitame ya ning ke theben si dunlo ha phia bang ke kalidelo bia phan ke thaji kali alang phan si thadrong lo pranar mudrong lo jola puson alang tum jir popo posipu sitami kedam tangani alang tum lam ka che phoso sitami do posipu alang tum personally ka che bhong sitami sala bang solam bang alang tum chepang samel lo la pen ke kaya teng lo posipu sitami la sorni ba pian ning choma thane alang tum ko che photu lo phia bang ke apran endelo la bang so pena jok aphi bang ke FIR pilo la pen police atum ri kuruk lo return lib lo la pen ke hada ke masi CM babong te yogi adiatana yogi siala da ke CM lo apot selang pulo je lam sampen karju thek the tum phan ke alang tum kopima karju thek alam men selang tum than parei po pusipo se aphi la so teng thot alama teng thot selang pachi kok lo la pen ke aphi bang ke alang tum police atum mena jog ri kuruk lo ritarlib aphi ke long le alang tum kat lap pusipu la bang troxy ne ner kep ne do pusipu la tum kat jap pusipu kat jab lo phi ri bom lo phi berta so pen arjulong lo police atum bena jok tangka sitame suri phoke ban bon ho reward ki bipon mane mama ke thek long bang ling ke neb long bang ling nang thanang pachi non tangka la nong popo se aphia bang ke joy pen berta long lo aphia jer poto ma hem sido palam aphi police atum dam lon kom dam pet lo kompet aphia bang ke kompet aphi sitame hala bang ke kaje phan bor ilo pusipu bor ilo hele tato pusipu police atum report ateng plotang te hele sitame do hele pen aphi bang ke uplo pusipu police atum ke khang ji phan bor ipik lo sitame sang sedelo hele pen si up wrong pusipu alar bang police atum sitame alang tum self defense aphan hele abdunang kok lo pusipu abdun lo labang so asat aphan sitame dimak long masi apranar mudelo police atum bena jok encounter delo apen aria sang hotum han sami non neb bom lo pusipu lalo lasi halapwa hem asor tum pena bang sitame la surya kumar hem asor pen atum sitame puloje la kaduk kawe tum hasame apranar mudlap nang chipusipu jong sa apranar mudlap le la pen neb lap le plodang ten ditum ke
นิ่งกังสามัสิลงเลยละเป็นแกจะส่งบอมจีปุสิปุละสินอนอามาบังแกละบังสวาลำดูฮรอมาลำบังจุยโลปอเสียพีองอาฮิริงตังองโอปอราโซเชียลมีเดียลงแกละดักแก religion angle สิบังจุยโลHindu Muslim la bang so angle se bang juilo la pena jok nona bang social media long crew hack lo news channel la long an sita mi nona bang la bang so lam si mane ning che theme ma pala mang si dokol lo jong si tum dhorom jong si kaprek lo plorang teli tum ning che theme ma la pen ke li tum bisas me ma kroi me ma la pen pajir po me ma la bang so lam bang se no bang ke social media long bang ke question bang ke rice spray lo la pen ke la news channel la tum bang ke ammi ke bat lo bhari ammi lo la tum bang ke thor dun thu Lalo la ke non malom tumi pini ki kruk saya lam lo social media long athe dhoro malam lo plo dang te social media long kache tak joy pik la pen prap pik la pen ami ki thur prap pik non sita me ron kache thur thu jan bak do lo lahin na dhoro ma tumang bong lahan lo dhorom ben kache thak po bang ke la si ihin ben lang dam lo plo dang te la ka tumi het lo hala pui nut athletes sa phana pranar mu de bang ke hala bang ing sam thuri athletes plo dang te ma lo pong te la ke olympic long je Asian Games along hada kache patte dundu na bang phu la si alang li sitame certificate sitame long elo posipu je non ne kewang ji Japan along Asian Games ke doya long kache patte dun Japan posipu sitame long et pena phinona bang ke apranam jela tumi hile pen abbob lo la dak Ghaziabad long thotlo la non ki phodi ma long thotlo arong siga prek po chalo area Ghaziabad long malo sala bang so mena so ma ong chirak tiagi posipu alang li ke National Championship Bengaluru long ke do sita me gold medalist ke chipalong banglo pula 400 along 400 meter race along alang li ke gold medalist chipalong nun banglo la pena jong non certified elo certificate ka do ko beta long halo la pen ke non Asian Games sa phanse alang si li che sigbom lo posipu si hala bang so por ho si ko piloma plo tang te alang li phan hele pen apkang boblo hele pen apkang boblo hala bang so bang phu phan bang ke non antan nep tanep ni lang amenda paklang kelang posipu kumar bang pusa pran karmud ma police atum jong si Yogi Adityanath jong si la ineffective la ana kinep hirang tang pelotang te la ana paso dak kinep pelotang te kupyo posi hala athlete sa phana pranan mudde long ken nep ne de lo posipu pinier ni amenda paklang ai hede lo posipu hala ke alang tum hiana thorom pe na ka pot ma pusi pu muslim atum men sitame karjupon padu nona bang ke la anset hur pacho dut la pen ke ronji thuri me alam anang ke le rok ke kopyo polo la pen ke kinep kang nang sitame nep ne si direct helepen se abobob det ladak direct helepen abobob de jaron ave posipu arona tang pen nep non insai non posipu sitame direct helepen abobob det ke konara ron lo poselang penang ana muslima tumpen bang ke karjupon sitame do jong sila phanjong sila an protang te katuka vi hantame kang sai pahuma nang ji posipu hala chirak tiagi aphana pran karmu der bang phu phan sitame helepen abob nang pola pen ke nep nang po pipo se pinya ni amena paklang ai hedet posipula ke la niniang bonga incident alam lo seta mela nona bange dhorom alam bang juilo la pen politics dak se pathui derlo la pen ke nona bang ke dhorom alam pen pena posi ron ga chithurian bakta dolo ami bange thurplum asi data long ke le tum lang dam me dhorom alam yang senang kele lobong tela dake bahari amediti ili tum mainland India long an ke dak ili tum karbiang long si pinyar ni same mon sam ke do me pikhang yang lang ili tum karbiang long ke lahin na dhorom sitame ili tum kaching hon seroi pinyar ni ili tum dhorom alam men ron chi thurnang pupe ing sam do karbi tang te karbi sitame non ke ili tum karbiang long sitame hula so hawa hedi na palujia phanona bang ke bor ibom morni si ke ili tum ta population ang ong bom lo potang te dhorom mang thak po dhorom amen pen ili tum ta ron chi thur po non hadak ta dhorom amen pen ron chi thurlo ron chithur dhorom amen pen plotang te halang tuma dhorom hianang bong pen pine pranchar mudde tang ho pini pongte hala bang ke an e exam ri ji setame jong si dhorom amen pen jong si komania pranchar mudlo dhorom ka pre dhorom hian no bong te hadak bahari amilo hadak ron ka chithuri phan chat pilo la pen ke politics ali ka chu enje phan sitame prap pilo la son si non itum kar biang long sitame nang man bom jeng ring dolo la hello la si chewang jilang ani le tum chethan bon thubom lo nang la si tumning ka chibi ponang je bang ke la hello he tum kar biang long long mange kar bi poning si do neng dhorom amme abang ke li tum pathe thede nai la pen dhorom bang ke lang o ede nang ji kali pong te li tum sisteme mo khai siang bong la pusonang man de the kardong